Hello, is mise Abigail. San t-sreath seo, tha mi a' dèanamh toiseach tòiseachaidh air àm na Nollaige ann an stoidhle, agus ciamar a nì sibh fhèin a leithid. Ma tha sibh ag iarraidh toileachas a sgaoileadh, tha an dearbh recipe agam dhuibh le car sònraichte. Seo am pavlova agam ann an cruth wreath. Bidh measan agus bàrr air a mhullach agus dustaigeadh fallain de chòmhdachadh siùcair, fear coltach ri sneachd. 'S e beagan de showstopper a th' ann nam beachd-sa co-dhiù, agus tha e fada nas fhasa a dhèanamh na shaoileadh tu. Tha mi a' dol a bhriseadh na h-uighean agam a-steach dhan a' mixer. Chan eil sinn a' feumachadh ach na gealagan. Tha mi a' dol a chur air a' mixer cho luath 's a ghabhas gum bi seo snog is aotrom, agus rudeigin coltach ri cop. Tha sin a' coimhead glè mhath. Tha e a' cumail ri chèile ach chan eil e gleansach mar a bhios meringue a' coimhead agus pavlova. Mar sin, tòisichidh mi a' cur an siùcar a-steach. Dìreach beag air bheag, cuiridh mi dà spàin no trì a-steach an-dràsta. Measgaichidh sinn sin dìreach slaodach is an uair sin, faodaidh mi rud beag a bharrachd siùcair a bhith a' cur a-steach, dìreach beag air bheag mar a thuirt mi. Tha thu a' faicinn a-nis gu bheil e a' tòiseachadh a' tighinn ri chèile agus gu bheil am pavlova a' coimhead fada nas gleansaiche na bha. Bheir mi sùil bheag eile. Tha mi a' dol a chur spàin bheag de flùr corn a-steach gu bobhla agus spàin bheag de vinegar geal agus measgaichidh mi sin ri chèile. Seòrsa de paste bheag, 's tha sinn ag iarraidh nach bi cnapan sam bith air fhàgail anns a' bhobhla. Agus tha seo a' dol a dhèanamh am pavlova againn snog agus bog. Seo a-nis, tha sin a' coimhead glè mhath. Cuiridh mi sin a-steach dhan a' bhobhla. Tha mi an dòchas gur e seo an trup mu dheireadh, son tha fuaim mòr ann. Chì thu an atharrachadh a tha air tighinn air bho chuir sinn a-steach an siùcar. Tha mi an dòchas a-nis gu bheil stiff peaks againn, bheir sinn sùil. Tha sin a' cumail glè mhath, 's e sin a tha thu ag iarraidh, tha thu ag iarraidh gu bheil e a' cumail an cumadh aige. Seall cho brèagha is cho gleansach 's a tha sin, tha mi uabhasach fhèin toilichte leis sin. Tha an t-àm ann am pavlova a chur air an treidhe againn. 'S e seo am pìos a tha a' còrdadh rium. Tha mi dìreach a' dèanamh sgòthan beag leis an spàin agam. Seo a-nis. Na gabh cus dragh mu dheidhinn ciamar a tha am pavlova agad a' coimhead an-dràsta, oir bidh e snog às dèidh dhut am bàrr agus na measan a chur air a mhullach. Tha mi a-nis a' dèanamh sloc bheag anns a' phavlova, dìreach airson àite airson na measan agus am bàrr a dhol ann às dèidh dha tighinn a-mach às an àmhainn. Tha sin a' coimhead glè mhath. Tha sin a-nis deiseil airson a dhol dhan an àmhainn. Seo am pìos as fheàrr leam, a' cur a h-uile càil ri chèile agus chì sinn am pavlova againn a' tionndadh a-steach gu wreath àlainn. Tha mi a' dol a chur am bàrr againn, tha mi air measgachadh còmhla ri siùcar còmhdachaidh air a mhullach an toiseach. Abair gum bi seo blasta. Measgachadh diofar agam de mheasan an seo, ach faodaidh tu measan sam bith eile a chleachdadh. Tha mi a' smaoineachadh gun cleachd mi na làmhan agam, dìreach gum faigh mi a bhith rud beag nas sgiobalta. 'S e seo am pìos a tha a' dèanamh am pavlova, tha e dìreach cho àlainn. Tha mi a-nis a' dol a chur pomegranate seeds air a mhullach cuideachd. Tha mise a' smaoineachadh gu bheil iad dìreach a' cur ris na faireachdainnean sònraichte a tha a' tighinn leis a' pavlova a tha seo. Seo a-nis. Tha mi glè thoilichte. Ò, feumaidh mi faighinn an rosemary agus am mint agam, so tha mi a' dol a chur sin ris, agus tha mi a' smaoineachadh gum bi sin mar finishing touch glè mhath. Às dèidh seo a dhèanamh, tha mi a' dol a chur dustaigeadh de shiùcar còmhdachaidh air. Tha e beagan coltach ri sneachd, agus 's e àm na Nollaig a th' ann, so. Ò, tha sin àlainn! Ò, tha mi cho toilichte leis. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin gu leòr. Tha sin eireachdail. Tha e coltach ri sgòth, agus tha na measan a' cothromachadh a-mach am blas milis bhon a' phavlova. Tha mise a' dol a chur crìoch air seo ann am fois.